Aqda Miqyaer nawr guiqlanq jaceuq ma. Miqyaer-eu guiqlanq huiqma de. Iqnan ABS 3 heu jawrle saqlaq saqlaq ma yawqghaq navluf nymr par bi oe keuvnaeq laf mirnae khawf guiqlanq huiqma. Miqyaer-or, nawr guiqlanq jaceuq ma. Ngaq maq aqyawfmaf nuima noeqcaev-awr nae, nawq-euq yaerbof yaerdawq-anr janlanq kamawf nuima anr mirnae guiqlanq huiqma Miqyaer-or. Iqnan aqyawfmaf oekeuv lor or ir-eu maqdur lerni aqyawfmaf daefzir ghawq gar mr mae laer jan ma. Miqyaer-or, iqnan-anr yaf heu dawq mae gheurcir arsaq saqngaeq keuvni nawq-euq lafkhoer nae ma laer Sanqpaq Yeqsur Kali tsawrmyanr ghoer nae shar-euq ma. Aqmeq. Khoer aqduimaf car tiqkawv lof-aer lafkhoer taef taef Miqyaer car jaceuq ma arlawq. Sanqpaq khoertav, Sanqpaq Yeqsur, ngaq-euq nuima lafkhoer laqkhaq caer dzae byanluf, Yeqsur baqda, Yeqsur baqda. Noeqshaq nae zanq dawqtawv, Yeqsur noeqdzae dzae mae, nuisar ya dzae. Yeqsur biflar, ngaqtsaq-awr nymrluf jaceuq, muiqshawq tsawrmyanr-awr, nawq nuima maeqshi ngar myav jaceuq ma. Nawq lof-aer muiq ngar maqjawr, mirtsaq heu khoertav, Sanqpaq khoertav, Sanqpaq Yeqsur, ngaqtsaq-awr nymrluf jaceuq, muiqshawq tsawrmyanr-awr, nawq nuima maeqshi ngar myav jaceuq ma. Nawq lof-aer muiq ngar maqjawr, mirtsaq heu khoertav, Sanqpaq khoertav, Sanqpaq Yeqsur, Sanqpaq khoertav, Sanqpaq Yeqsur, Sanqpaq khoertav, Sanqpaq Yeqsur. Pirlirpiv deuvma 2 deuv yaf oe lafkhoer lof-aer aertaq-euq mae. Nawmaf yawqghaq navluf yawqha-anr taf-eu garkawv taef-aer maqshar noeq-aer, aqcawq-anr taf-eu garkawv khawf sharnoeq-awq. Aqduimaf tiqkawv lof-aer gui ma arlawq. Tiq nyiq smr. Pirlirpiv deuvma 2 deuv yaf oe. Nawmaf yawqghaq navluf yawqha-anr taf-eu garkawv taef-aer maqshar noeq-aer, aqcawq-anr taf-eu garkawv khawf sharnoeq-awq. Guiqlanq heu tsawrhaq cawqcawq nae maeqpawf bi-eu lof-aer maqtser. Iqbaxzaq garmanr maqyawf uqtaf, aqjav jav-eu tsawrhaq nuirtmq-anr maqngeur-a. Guiqlanq heu tsawrhaq Miqyaer-euq zanqdawq laqkhaq caer-awr, uqcif nar-aq maqtser le ni. Miqyaer-euq zanqdawq taqtiq jir-eu mae. Guiqlanq mr-eu tsawrhaq lawrgawv maqdzawr khardzaq arbawr lof-aer, aryamq tsaqlar ngae, arsiq siqle-awr, aqpaf khawf gov-ir-eu maqbaw-a. Aqyawf kamq kharshar jeq lar sanrlar mae. Aqdzawq aqdzawq tsawrtsawr-aq yawdaef daef-eu, daefzir kakhof lof-aer dur. Dzaqlaer nae yabi bawbyov ghae-eu mae. Arsaq saqlar ngae, yawmuiq-aer baqsaq muiq nya. Guiqlanq huiq-eu tsawrhaq, Miqyaer-euq zanqdawr laqkhaq caer-awr, uqcif nar-eu maqtsaev le ni, Miqyaer-euq zanqdawr dzarjir jir-eu mae. Guiqlanq huiq-eu tsawrhaq, lawrgawv gawrtawr par taq-eu arbawr lof-aer, aryamq tsaqlar ngae, arsiq siqle-awr, arpaf khawf dov-ir-eu maqbaw-a. Aqyawf kamq kharshar-eu jeq lar sanrlar-eu mae. Aqyawf kamq kharshar-eu jeq lar sanrlar-eu mae. Aqjeq yamawr-eu la? Tiqghaq-iq maqaer, narhaq dawq, ghawqmya-ir jar-awr narhaq mawf mae. Shaqshaq, aqjeq yamawr maqsiq. Yawmuiq yawdoer maqaer nya. Mawrmawf-eu jeq noeqtmq taq lof-aer maqjav-eu maqlawr. Aqkar ngar shaqzanq yamawr khawf ni, ngar iqnan lof-aer dzeur-ir nya ni, ngar Yeqsur ghoe-eu taef ma. Aqkar yawmuiq yawdoer lawrgawv ni, ngar maqguv daefzir lawr naeq-awr, Yeqsur janr-eu taef ma. Shaqzanq, aqjeq yamawr maqsiq. Yawmuiq yawdoer maqaer nya. Mawrmawf-eu jeq noeqtmq taq lof-aer maqjav-eu maqlawr. Aqkar ngar shaqzanq yamawr khawf ni, ngar iqnan lof-aer dzeur-ir nya ni, ngar Yeqsur ghoe-eu taef ma. Aqkar yawmuiq yawdoer lawrgawv ni, ngar maqguv daefzir lawr naeq-awr, Yeqsur-anr janr-eu taef ma. Aqkar ngar shaqzanq yamawr khawf ni, ngar iqnan lof-aer dzeur-ir nya ni, ngar Yeqsur ghoe-eu taef ma. Yeqsur jaceuq tae ma. Ngar maqdur daefzir lawrnaeq-awr, Yeqsur jaceuq tae ma. Aqda Miqyaer-or, nawq-eu guiqlanq jaceuq ma. Miqyaer-or, aqjeq pyeuflar-eu lof khawfni, yawqjeq navluf lafkhoer nae yawmuiq jeq bidov lar mae laer nawq-eu dawq aertaq-euq mae. Miqyaer-or, yawmuiq yawdoer lof khawfni, nawq-anr jaceuq-awr nae Yeqsur nawq-anr dawqpae taq-awr nae ngaq ha maqdaef davni nuilawr jawr nae sheuqghae naeqlaf siq. Miqyaer-or, guiqlanq huiqma iqnan noeqtsaev nae oetaq-awr jawr saqlaq saqlaq ma yawqha nae daefzir nawq-eu lafkhoer naeq ma. Irkanr paw gardzaq-aer kawvjav deuq khawf jawr taef. Miqyaer-or, yawqjeq navluf lafkhoer nawq-aq lafkhoer anaeq ma. Nawr zanqler par gar mr naeq mae laer jan ma Miqyaer-or de. Iqnan gar nawq yaerbof yaerdawr ghoe-anr nae yamaeq lar-eu saqlaq lof khawfni Yeqsur tsawrmyanr mawf nae guiqlanq bif ma. Miqyaer-or, aqyawf khoertav yawshawr saq-anr nawq-eu jeqsmr le-awr nae, aqyawf yarngae yartur yawdawq navluf Miqyaer-or, nawq-eu jawrgar nae oedawq pyeuf-eu laer ya narhaq geuf-eu, ya jawrgeuf-eu yawqha nav-eu nuima-anr khawfni yawshawr saq-anr nawr gar mr naeq-aer nae jawrgeuf-awr daefzir lafkhoer yurgeuf nyani nawr jawr nae sheuqghae naeq siq. Miqyaer-or, guiqlanq huiqma. Iqnan aryaq heu lavsuf saqlar-eu jeq maqmuiq jeq dawqtawvluf Yeqsur tsawrmyanr mawf nae taejae ma. Miqyaer-or, danqbae nae ghanrcae aqsaq saq ngae keuvni nawq lafkhoer anaeq ma laer dawqtawvluf Sanqpaq Yeqsur Kali tsawrmyanr ghoe-aer nae shar-euq ma. Aqmeq. Miqyaer lafkhoer taef jaceuq kar-eu lawq. Nuikaq nya mae-a lawq, yawqha navluf nuikaq nya mae. Heugar nae nar-a lawq. Saqlaq lor arganq-anr bae nae aryamq bifnaeq ma de-a lawq. Saqlaq lor lafkhoer taef nae hageuf kar-eu. Saqlaq lor aryamq khawf nae aqdui ha nae ngaq ha nae yurjaq jir lor dur nga iqbax sharpyaeq ma saqlaq lor de. Maqnuiq nav kar dov sanq. Dov sanq-anr maqnuiq peuv naeqlaf de. Haleluya! Nanq-anr paw laqkhaq caer-awq. Nanq-anr paw laqkhaq caer-awq. Nanq-anr paw laqkhaq caer-awq. Iqnan hawr-eu oe-eu deuq-anr khawf laqkhaq caw caer ma de. Arlawq, dzeurlar ngae siq-anr oe-euq maqdan ni heusiq taer oe-euq khawf laqkhaq caw caer ma. Arlawq nar, dzeurlar ngae oe-euq deuq-anr khawf laqkhaq caw caer, iqnan-anr oe-euq deuq khawf laqkhaq caw caer arlawq. Aqjeq mirnae nar, heu-aq zawr muiq-eu aryaq tiq yaq pyeuf-eu mae. Aqdui Miqyaer-euq dawq tiqkawv lof-aer ya dzaw ya narhaq-euq arlawq de. Teumirnae yawqghaq navluf-anr laqkhaq caw caer ma arlawq. Zawqjir maeqbawq bif-eu heudmq de, arlawq. Sher, saqlaqma nawmaf-anr birnaeq le maeq lawr, arlawq de. Iqnan hawr oe-eu deuq aer ma de. Maeqbawq bif-eu hawr-eu Kalizaq zawqjir laer boftaq-euq heu, arlawq. Dzeurlar ngae, deuvma 1, arlawq de, iqnan nar, aer ma, deuvma 2, arlawq. Pov maqlor. Maeqbawq bif-eu hawr-eu Kalizaq-eu zawqjir laer aertaq-euq, arlawq de. Aqma zaq laer aqlaf tsaf taq nga lawr, arlawq de. Aqma zaq laer aqlaf tsaf taq-euq, arlawq, heudmq. Nar teumirnae dzawdeuv tif maqngeur-eu dzawdeuv nyiq, arlawq de, dzeurlar-eu siq-anr nar dzawdeuv tif-anr maeq-eu mirnae, heu siq-anr nar, arlawq, dzawdeuv nyiq-anr aqdui tiqkawv lof-aer haw ma, arlawq. Garkawv uqdzan aqjeq laer taqtaq-eu la laer aernar, maeqbawq bif ngae yasiq nya-eu jeq, arlawq de. Maeqbawq bif ngae yasiq nya-eu jeq, arlawq, mawr maqlor deuvma 2. Yawqha nav mawrjir maqlor, arlawq. Maqpan nya-eu nar khawf, dawqpae jawr-eu deuq maqngeur nar, gardzer paw jawr-eu deuq cawba-awr nae pannaeq nya taef-a, arlawq de. Heudmq mae de. Deuvma 2, arlawq. Deuvma 2 de. Maeqbawq bif ngae yasiq nya-eu jeq, Arlawq, maeqbawq bif-eu laer aer-eu aqduimaf kaqdawq mir-eu or nya taef arlawq de. Tiq ghaq tirghaq maeqbawq bif-eu, maqngeur nar tiq ghaq tirghaq ghaq bif-eu, maqngeur nar tiq ghaq tirghaq janoeq jadmr mr-eu, maqngeur nar tiq ghaq tirghaq jasawr-eu arlawq de. Teumirnae maeqbawq bif-eu laer aer nga heugar yawluiv luiv-aer ya aer nar, tiq ghaq tirghaq janoeq jadmr mr-eu arlawq, tiq ghaq tirghaq jasawr-eu, tiq ghaq tirghaq janarhaq-eu, tiq ghaq tirghaq ghaq bif-eu, heugar maeqbawq bif-eu nar, maeqbawq bif-eu aqjox ya bif-eu la aernar, Miqyaer-euq dawq-anr dawqpae taq-awr maqngeur nar Jarlif maqngeur nar yaerbof-anr ghoe-awr arlawq de, maeqbawq bif-eu maqngeur nar, aqdui Miqyaer-euq dawq-anr dawqpae maqtaq ni maeqbawq bif-eu nar, nawq-euq nuikhanr anrnya, ngaq-euq nuikhanr anrnya nar, teumirnae aqdui-euq nuikhanr maqbi anrni-euq gharduq Miqyaer-euq dawq-anr yaerdawq-anr ghoe-awr arlawq maeqbawq ya bif-eu mae arlawq. Teumirnae arlawq nawmaf pardmq-anr hawcaw nya taef-a de, maeqbawq bif ngae arlawq de, heu yasiq nya-eu jeq lafov tif maeqbawq bif-eu laer ghae ngae heudeuq taqngaer laer boftaq nga lawr arlawq de. Maeqbawq bif-eu laer ghae ngae heudeuq taqngaer arlawq. Teumirnae tif nar arlawq de, tiq ghaq-anr taef-aer keuvle-eu shaqzanq laer maqjav laer aertaq-euq heugar nae, aqduimaf tiqkawv lof gui ghae ma arlawq de, tiq-anr nae oeq-anr keuvni tiqkawv lof gui ma de arlawq. Tiq ghaq-anr taef-aer laer de, tiq nyiq smr, tiq ghaq-anr taef-aer keuvle-euq shaqzanq laer maqjav. Tsawrhaqzaq zadaq haw-euq murjur jur-eu deuq taef-aer nawmaf yadaq-euq mae. Miqyaer sarjax zif-euq mirnae, nawmaf maqdaq coer-eu murjur jur-eu jeq nawmaf zadaq ni aqyawf aqkawq maqbif-ar. Murjur jur-eu jeq zadaq ngae, nawmaf daq coer ni, nawmaf yabuq ir-eu garma Miqyaer shardanr taq taef-a. Nyiq, shaqzanq keuvle ngae, tsawrhaq tiq ghaq-iq iqbax mrluf gar yamawr-eu nar, aqyawf muiqlar jaqlar ni, nawmaf-euq lafkhoer saflar paw ghaqkhav-eu deuq nuinanq nuiyu taq, aqyawf-anr cawba ir-awq. Nawr khawf murjur jur-eu maeqnan maqza cantae ghaeni yanr-awq. Nawmaf tiq ghaq-euq khavbaev tiq ghaq cawpi-awq. Cawpi-eu nar, nawmaf Kali-euq zanrdawq khofdawq mrbyan-euq mae. Smr, nawr nae tiq ghaq tirghaq ghaq yabif-euq mae. Iqbax murjur jur-eu baqdanae, nawmaf-euq lafkhoer tiq ghaq-iq nuima maqza ghan-ir ni, iqnan laer aernya-eu aryaq heu-euq lafkhoer, nawmaf tiq ghaq tirghaq ghaq bif-awq. Oe, aqyawf yawf hawr ghaq bif-eu tsaq mae. Khoerlof-aer janr-eu nar, aqdui muir-eu tsawrhaq aqdui-anr yaeqbawq saerlu-aer aerkhar maqza-a. Arlawq, teumirnae maeqbawq bif ngae, arlawq, maqngeur nar maeqbawq bif-eu, arlawq, yasiq nya-eu jeq maqngeur nar heu taqngae laer, aqgeu jeq taqngae laer aer-eu nga aernar, arlawq de, tiq ghaq-anr taef-aer keuvle-euq shaqzanq laer maqjav laer. Tov ma aqcawq-anr khawf keuvle haw ngaq ma-aer arlawq de. Tiq ghaq taef-aer keuvle-euq shaqzanq laer maqjav-eu mirnae, arlawq, teumirnae aqcawq-anr khawf keuvle haw, aqdui-anr khawf keuvle haw, teumirnae yawqghaq navluf keuvle haw-euq shaqzanq nga laer aer ma. Maeqbawq bif ngae heulof-aer yabif-eu nga laer, arlawq de, nar nyiq dawq tiq dawq shaer aqduimaf nae gui-eu nar, shaqzanq keuvle ngae tiq ghaq tirghaq ya cawba-eu mae. Arlawq, smr dawq tiq dawq nar nan-anr nae tiq ghaq tirghaq ghaq yabif-eu mae. Oeq dawq tiq dawq nar aqyawf-anr yawf hawr ghaq bif-eu tsaq mae laer, arlawq, teumirnae ardanq bae-eu dawq tiq ghaq-anr taef-aer keuvle-eu shaqzanq laer maqjav laer aer-eu nar, tov ma-aer tsawrhaq yawqghaq navluf-aer ya keuvle la laq? Tsawrhaq yawqghaq navluf-aer ya keuvle-a laq shaqzanq teu? Aqyawf tiqjeq maqkeuvle-eu nga laer tiq ghaq-anr tiqdzer dzaq nae tiqjeq shaqzanq teu-aq keuvle mae maqcaev dzeur nya. Nar teumirnae shaqzanq keuvle ngae aqdui nuima maqbi cawv-eu maqngeur nar nuinyir maqbi nyir-eu, arlawq, ghawqshar shar maqbi ghae-eu. Aqjeq aqjox paer lawr-awr khawf shaqzanq keuvle ngae ghawqshar shar maqghae tsawrhaq maqganr-eu mirpaq tov noeq mir-a lor. Aerkhawf tsawrhaqzaq shaqzanq keuvle ngae yawqghaq navluf aerma awqshar shar ghae jeq jav mae laq? Jav mae. Noeqtsov lar jeq jav mae laq? Jav mae. Nuima maqsar jeq jav mae laq? Jav mae. Shaqzanq-anr baqdanae maqyuf khavler-eu jeq jav mae laq? Jav mae. Jav-eu mirnae, jav-eu mirnae, aqdui shaqzanq keuvle taq-euq khoerghaq-anr ghaq bif-ir ngae, maernmr-or, maqngeur nar bawgawq-or, maqngeur nar tsuif yaer-or, nawq-anr taef keuvle-euq maqngeur-a. Dzeur-anr ngae ngaq-anr khawf keuvle haw-euq mae. Teumirnae, shaqzanq mrhmq-anr nae aqjox dzeur-ir nya-eu paq nga laer aqdui Miqyaer-euq dawq-anr hawkar-eu laer arlawq de. Haeq heu mae tiq ghaq tirghaq maeqbawq bif-eu maqngeur nar tiq ghaq tirghaq ghaq bif-eu. Teumirnae uqshoe aqduimaf nae guidzeur-euq arlawq 1 Gawrliqtu-euq sanqbof deuvma 10 deuv aqtser 3 aertaq-euq nar, tsawrhaqzaq zadaq haw-eu murjur jur-eu jeq taef-aer nawmaf yadaq-eu mae. Tsawrhaqzaq zadaq haw-eu murjur jur-eu jeq taef-aer nawmaf yadaq-eu mae. Aerkhawf, Miqyaer sarjax zif-euq mirnae nawmaf maqdaq coer-eu, arlawq de, nawmaf maqdaq coer-eu murjur jur-eu nawmaf, arlawq maqza daqni, arlawq nawmaf maqza daqni aqkawq aqyawf maqbif-a laer. Teumirnae murjur jur-eu jeq par keuvle ngae, arlawq shaq-eu zanq-eu jeq keuvle ngae daq coer ni, Aqda Miqyaer sarjax zif-eu mirnae aqdui-anr garma shardanr taq-euq mae laer. Teumirnae Kalizaq, Kalizaq dawqdaq jov daq laer, laqkhaq caer ngae Miqyaer ngaer, shaq-eu zanq-eu jeq keuvle ngae-aq saqlaq kur-awr guiqlanq shar tsaq-eu jeq mae-a teu nawmaf aer-eu. Maqtsaq laq? Tsaq-eu laer aer-eu deuq jawr, maqtsaq laer aer-eu deuq jawr, maqtsaq aer-eu deuq beu. Laqkhaq caer ngae khawf Miqyaer-anr jaceuq nya-eu nga lawr. Shaq-eu zanq-eu jeq keuvle ngae khawf Miqyaer-anr jaceuq nya-eu nga lawr. Aerkhawf maqtsaq laer aer-eu deuq-aq laqkhaq caer-eu jeq jav ngae-aq Miqyaer ngaer-awr, nar-eu gawr-eu jeq jav ngae taef-aer Miqyaer kur-eu nga lawr. Haeq heu mirnae aqdui, aerma aqdui-euq Kalizaq-aq laqkhaq caer-eu jeq jav ngae taef-aer, aerma Miqyaer ngaer-eu maqngeur-eu, laqkhaq maqcaer-eu jeq shaq-eu zanq-eu jeq jav ngae khawf arlawq Miqyaer-anr zaghoe-eu mae laer teumirnae heugar aertaq-euq nar, tsawrhaqzaq tiq ghaq-anr taef-aer keuvle-eu shaqzanq laer maqjav. Aermawf-eu nar, ngaq-anr keuvle-eu jeq, khoerjeq nawq-anr dawrcoeni maqkeuvle lawr khawf, nawq-euq aerma dzeurlar ngae, arlawq de, keuvle taq-euq shaqzanq-aq jav-eu taef-a. Aerkhawf shaqzanq par jav lawr-eu khawf, gar taef-aer, daq coer-eu gar keuv taef-aer, arlawq de, khoertiv-anr taef-aer Miqyaer mrnaeq laf-euq mae laer, tovlof mar-iq shaqzanq keuvle ngae, aqdui teunav nuima cawv-eu jeq maqngeur, teunav guv-eu jeq maqngeur-eu paq nga-iq. Aqjeq mirnae, Sanqpaq Yeqsur-anr maqkeuvle haw-eu jeq aqdui-anr maqkeuvle-a, arlawq de. Sanqpaq Yeqsur aqyawf tiqjeq maqlaeq maqtsaq gar nyaef-awr bi tafsaef-euq, aerma aqyawf nae yadaq-eu khoermar ngeur dzaeq, arlawq. Aqdui-aq aqjeq arnavni keuvle nga aerkhawf smrsaeq mqbi taf haw nga heu, arlawq. Aqjeq arnav par keuvle nga aerkhawf aqgan uqkhov uqduq mqbi diq haw nga heu, arlawq. Aqjeq arnav keuvle nga laer par aer lawr khawf ganqbav-anr nae byagar mqbi tsawv nga heu. Aqjeq arnav shaq-eu shaqzanq par keuvle nga aerkhawf yanqcav nae dartsuif-anr mqbi juif nga heu aqdui, arlawq. Nar teumirnae tsawrhaqzaq daefzir-anr shaqzanq shaq-eu zanq-eu jeq keuvle mae de. Keuvle ngae, Miqyaer sarjax zif-eu mirnae, aqdui-anr bi dzeur-ir nya-eu, aqdui-anr bi buq-ir-eu gharduq Miqyaer garma shardanr taq-euq mae laer yawbae-euq dawq. Nyiq dawq tiq dawq shaqzanq keuvle ngae, tiq ghaq tirghaq ya cawba-eu mae, arlawq de. Teumirnae Gaqlaqtiv-euq sanqbof deuvma 6 deuvzaq 2-anr, arlawq de, tsawrhaq tiq ghaq nar, arlawq, iqbax mrluf-eu gar yamawr-eu nar, aqyawf muiqlar jaqlarni nawmaf-euq lafkhoer saflar paw ghaqkhav-eu deuq nuima nanqyuni taq-awr, aqyawf-anr cawba-ir-awq. Nawr khawf murjur jur-eu maeqnan maqza cantae ni yanr-awq. Nawmaf tiq ghaq-euq khavbae tiq ghaq cawpi-eu nar, nawmaf Kali-euq zanrdawq khofdawq mrbyan-euq mae. Tsawrhaqzaq laqkhaq caer ngae, navmaqtser shaq-eu zanq-eu jeq jav ngae, nar-eu gawr-eu jeq jav ngae, guiqlanq sharcaw-eu loq dzaeq nga. Guiqlanq sharcaw-eu maqngeur nar cawqcawq naeq-ir-eu, arlawq de. Haeq khoer teumirnae, heugar aerma, Gaqlaqtiv-euq sanqbof lafkhoer aernar aqjox aertaq nga, tsawrhaq tiq ghaq nav iqbax mrluf gar yamawr-eu nar, aqyawf muiqlar parlarni, Guiqlanq saflar paw ghaqkhav-eu tsawrhaq deuq ir-awr, cawba ir-awq. Ngaeqghae naeq ir-awq. Khoerlof janr-eu nar, nawmaf Yeqsur Kali-euq lafkhoer aqyawf-euq zanrdawq khofdawq mrbyan-euq mae laer, arlawq. Teumirnae, heubeu Miqyaer dawq lof-aer taq nga lawr-aer, tsawrhaqzaq jov-eu-aq, yaerpir dawr-eu tsawrhaq nae tsawq nar, yaerpir dawr dzaw shaw-iq mae khoer-aq. Khoerghaq bi par le laer ir-eu maqngeur, aqyawf ghaq dawr dzaw-eu laer ngeur mae lor. Aerkhawf, Jarlif-euq lafkhoer-aq, khoerghaq iqbax tiqjeq nav iqbax mrluf-eu mawr nar, aqyawf jawrgar ir-awr nae ghaq bifnaeq ir-awq laer aertaq nga. Aqdui Miqyaer-euq dawq lof khaertaq-eu aqdui mrluf ma lor. Maqngeur nar aqdui maqmuiq maqjaq-eu tiqjeq nar mrluf-a lor. Nawq-anr aerlar-eu khoer, nawq-anr bimir aer maqngeur-a de. Nawq-anr gaqmir aer. Nar tsawrhaqzaq myaqmyaq-ir tov maqnoeq-a, iqbax mrluf mawr-eu mir-aer awqshaq gar-awr noeqpov noeqpar laer par-aer naeq nar, ngaq nuikhanr maqshir aer-eu. Ngar dzaq-eu nae ngaq nae mr za dzaq, aqyawf mr za dzaq maqgar ngaq jeq janr aer nga. Maqngeur jeq tov pala. Maqngeur jeq tov pala, arlawq. Khoergar aer-eu khoer-aq bimuiq mawf-eu mir-aer, bipar mawf-eu mir-aer, aer ma tiqghaq nav jirbaq dawr-eu mawr, aer ma nan dovle jirbaq dawr yadov yaer miqsawr yawzaq cae, arlawq, aqma aqda pyurshuir bawgawq-awr ardzaeq dzeur-eu paq nga-iq. Zaqmiqzaq-anr gaq-anr zaq-anr gaq-awr, teunav nav-aer maqdzaq maqdawr nmr-anr maqgar paq nga-iq. Khoergar aer ir-eu khoerghaq yawqha cawq-anr yawmuiq jeq sharnoeq aer-eu maqnga laf khoer, yawdoer jeq sharnoeq aer laf? Maqngeur-a. Arlawq de, yawmuiq jeq sharnoeq aer-eu mae. Aerkhawf heugar dzaqluf-eu ghaq, heugar iqbax mrluf-eu ghaq nar khoerlof maqnoeq-a. Ngar aqyawf mr maqdzaq gar ngaqma ngaqda maqngeur, ngaq-anr jeq janr aer nga tov-aer. Tsawrhaqzaq heulof noeq-a nanrpov nanrlaf-aer lawr. Nar teumirnae aqdui Miqyaer-euq zaq maqngeur nar, aqdui Kalizaq nar, aqjox-aer zaq ghae-eu la laer aernar, tiqghaq nav iqbax mrluf-eu gar za mawr nar, aqyawf muiqlar jaqlar paq-aer ghaqkhav-eu lafkhoer maeqbawq yabi ir nga. Nar maeqbawq bif ngae heu ngae nga, Miqyaer-euq dawq-anr dawqpae yataq-a laer, arlawq de, Miqyaer-euq dawq-anr ghoe-awr ghaq yabif-a. Nar nawr khoerghaq-anr maeqbawq bif ir laer ir-eu khoer nawr ghaq maqkhav. Arlawq de, Miqyaer-euq lafkhoer ghaq maqkhav ni maeqbawq bif ir laer ir nar, nawq-euq yasiq tsawrganr zmq-awr nae par ir nar, nawr keuv maqyanr nar khoerghaq lof par pyeuf ir nmr. Maqngeur nar khoerghaq navmaqtser par bi doer nmr laer aer-eu nga. Arlawq, teumirnae aqdui yasiq nya-eu aqcawq-anr maeqbawq bif le laer nar khawf, nawr nawq-euq yasiq tsawrganr maqngeur-eu Miqyaer-euq dawq Jarlif tiqdeuv nar ghoe-awr, Jarlif tiqtsanr nar ghoe-awr, maqngeur nar guiqlanq shar-eu lafkhoer Miqyaer nawq-anr panmaeq naeqlaf-eu jeq yur-awr nae, Jarlif khoerdeuv-anr ghoe-awr ghaq bif-eu nar, khoerghaq-euq daefzir muiqlar-eu uqtaf nawq nae cawq yawmuiq pyeuf khof lar-awr, nawr khawf khoerghaq lof-aer maqpyeuf ir ni janrnya-eu jeq pyeuf-eu mae. Nar aqdui heulof cawba-eu nar, Miqyaer-euq zanrdawq khofdawq mrbyan luf-eu mae laer aer-eu nga. Arlawq, nar teumirnae heu-aq aqdui siqnya paq-aer, arlawq de, aqdui mr paq-aer ghae-eu jeq. Arlawq, smrdawq tiqdawq, nawr nae tiqghaq tirghaq ghaq yabif-eu mae. Arlawq, Heqbyaer-euq sanqbof deuvma 3 deuv aqtser 3-anr aqjox-aer taqlaf nar, iqbax murjur jur-eu baqdanae nawmaf-euq lafkhoer tiqghaq-iq nuima maqza ghan ir ni, iqnan laer aernya-eu aryaq lafkhoer nawmaf tiqghaq tirghaq ghaq bif-awq. Iqnan laer aernya-eu aqdirmaf heugar jawr yawqghaq navluf tsawrkhav taef myaer-a lawr de. Aqdirmaf heugar nuir nae narhaq-eu deuq yawqghaq nav tsawrkhav yawqha yawqha nuinoeq noeq-aer ma bawlar, nuinoeq noeq nya-eu tsawrhaq myaer. Iqnan laer aernya-eu heu aqdirmaf-anr ghovshaw larni de. Aqdirmaf Jarlif dzawzaq pyeuf nar, Jarlif-euq dzawnymr lafkhoer jawr ngae taef-aer maqngeur-eu, Jarlif-euq dzawnymr nae lafnyir irdov ngae khawf Jarlif-euq dzawzaq pyeuf-a. Ngeur mae lor. Nar tsawrhaq myaqmyaq maqngeur-a. Jarlif-euq dzawnymr lafkhoer jawr ngae, Jarlif-euq dzawzaq pyeuf-awr, arlawq, aerkhawf lafnyir irdov-eu nar, tiqjeq-iq maqsiq larni daef-eu. Nar teumirnae heugar aqjox-aer taq-eu la nar, iqnan laer aer nya-eu arnan heunan lof-aer, iqnan nawr nuima taq-eu lof-aer, iqnan nawr nuima muiq-eu lof-aer, iqnan nawr Miqyaer gaq-awr Miqyaer-euq dawq dzaw-eu laejae-eu lof-aer, iqnan laer aer-eu arnan heunan lof-aer bipyeuf lawr, nawq-euq daefzir-anr laer aermawf. Iqnan laer aer-eu arnan heunan lof-aer bipyeuf lawr, bijav lawr laer khoernar aqdui aer ma. Haeq heunan-anr nae Miqyaer-euq dawq murjur jur-eu, arlawq, baqdanae nawmaf-euq khoertav tiqghaq-iq nuima taqghanr ir. Arlawq, tsawrhaqzaq-euq nuima ghanr ir nar, aqsurghaq nae maeqbawq bif-eu khawf, aqsurghaq nae ja sanr-eu khawf, maqnarhaq geuf-a. Naqbawr gaqler gar maqdur-a. Taq ja lar, taq aer lar, siqnya ma nawq. Siqnya-eu gar nae nuima ghanr-ir taq-euq. Nar teumirnae aqdui-euq nuima taqbi ghanr-ir laer nga. Nar nuima maqbi ghanr-ir ni aqdui Miqyaer-euq dawq-anr yaghoe nga lawr. Miqyaer-euq dawq-anr dawqpae yataq nga lawr. Miqyaer-euq dawq baeqnan yacan tae nga lawr. Nar teumirnae iqnan laer aernya-eu lof-aer yawdaef daef-awq laer, teumirnae aqdui heugar Miqyaer-euq dawq dzawle-eu zawr muiq mae. Nar iqnan noeqtsaev-euq lof-aer nawmaf smrkhof ya noeqtsaev. Nar heu smrkhof dzawr nae lafnyir paw daef ngae jawr ngae khawf, nawr maqshir tiqzir Sanqpaq Yeqsur-euq dzawzaq ya pyeuf-a. Sanqpaq Yeqsur-euq dzawzaq ya pyeuf-eu, Sanqpaq Yeqsur-euq zaqlanr ya pyeuf-eu mirnae aqdui nga. Aqdui-euq daefzir haw-awr nae, heu-aq Sanqpaq Yeqsur-anr siqnya-eu tsawrhaq, heu-aq Sanqpaq Yeqsur-euq zaqlanr, heu-aq Miqyaer-euq zaq nga laer aqcawq mawrni iqnan laer aer-eu arnan heunan lof-aer, arlawr de. Heughaq Jarlif dzawler nya laer, dzawler-eu heu myavnan ma maqgar law yar. Aerkhawf nymr-aq aqjeq pyeuf-ir maqsiq, uqduq tanqnymr lar maqsiq nya. Khaqmaq khaqdeuq jadoer-euq khawf teudeuq mae, Jarlif dzaw-euq teudeuq laer aer-eu ma-iq, nawq-euq daq ga-eu taef-aer maqngeur-eu, Miqyaer-euq daq ga-eu nga lawr, arlawr. Teumirnae haeq smrdawq tiqdawq, arlawr, aerma nanr nae tiq ghaq tirghaq ghaq bif-awq laer, oeqdawq tiqdawq, aqyawf yawf haw-awr ghaq bif-eu tsaq mae. Khoerlof-aer mr-eu nar, aqdui-anr muir-eu tsawrhaq, arlawr, aqdui-anr yaeqbawq saerlu-aer aerkhar maqza laer, 1 Tirmorseq deuvma 5 deuvzaq 14-anr heulof boftaq nga, arlawr. Teumirnae aqdui maeqbawq bif-eu maqngeur nar, tiq ghaq tirghaq aerma janoeq jasawr mrnaeq-eu, aerma, tiq ghaq tirghaq aerma, maeqbawq bif ngae heu aqdui Miqyaer-euq dawq-anr ghoe-awr dawqpae taq-awr nae maeqbawq bif-eu ngeur-eu nar, hawr nae heugar aertaq lof-aer shaqzanq keuvle ngae, arlawr, tiq ghaq tirghaq cawba, tiq ghaq tirghaq ngaeqghae, arlawr, nar yawqnan navluf aqdui Miqyaer-euq dawq-anr dawqpae taq-awr nae haeq heulof-aer shaq-eu zanq-eu jeq keuvle ngae aqdui heulof mrnya-eu nar, aqdui-anr muir-eu, Kalizaq-anr muir-eu jawr mae laq? Yawduq bawni naeq-eu saqdaq laer taef ya aer mir-a lawr, aqdui, arlawr de. Naeq-eu saqdaq tsawrhaq zmq-awr tsawrhaq khoer aqdui-euq dawqpae jawr deuq aqdui Kalizaq-anr beu aerdoer mawf saef mae lawr, arlawr de. Khoerdeuq aerdoer khar maqza. Aqdui tiq ghaq tirghaq ghoer gaq-eu lafkhoer maeqbawq bif-awr nae aqdui daef-eu gar hawmawr ngae, arlawr, aqdui muir-eu deuq maqja doer nya, aerkhar maqza laer. Heulof-aer, arlawr. Teumirnae lafov nyiq, arlawr de. Daefzir bimuiq bipar lar nya-eu baoq smr jeq jav-eu mae laer. Nar baoq smr jeq khoer aqjeq jeq nga laer tiqkawv lof-aer gui ma, arlawr de, tiq, arlawr de, tiq, nyiq, smr. Miqyaer dawq-eu baoq, Miqyaer-euq dawq-aq, nyiq pawq tav-eu micaer pyeuf-eu mae. Miqyaer nae ngaeqdov lef-eu dawq yawqngaef maqbaw-a. Ngaeq-eu lof-aer maqpyeuf lar-aer maqghae nya-a. Bibuq ir-eu baoq tiqbyan ni anr-eu mae. Nyiq, yawshawr saflar-euq baoq, Yawsanr Miqyaer-euq baoq hawr-eu ghaq-anr maqghoe-aer maqgeuf nya-a. Smr, guiqlanq shar-eu baoq, aqdui guiqlanq shar ngae, Miqyaer gar mr-eu mae. Yawtsaq yawdawr tsawrhaq-euq guiqlanq shardawq baoq huiqdui dui-eu mae. Teumirnae tsawrhaqzaq-euq daefzir bimuiq bipar lar-eu baoq smr jeq jav-eu mae. Baoq khoer smr jeq aqjeq la nar, tiq, Miqyaer-euq dawq-eu baoq. Miqyaer-euq dawq-eu baoq nar aqdui baf-awr nae gui-eu Miqyaer-euq Jarlif yaerbof-eu pardmq. Miqyaer-euq dawq-eu baoq. Nar nyiq jeq tiqjeq aqjeq la nar, Yawsanr Miqyaer-euq baoq. Maqngeur nar yawshawr saflar-euq baoq. Tsawrhaqzaq-eu daefzir muiqlar parlar ni de. Smr, guiqlanq shardawq-eu baoq. Heu smr jeq-eu baqdanae tsawrhaqzaq tiq ghaq-eu daefzir muiqlar parlar nya-eu mae laer. Aqdirmaf gar jawr-eu deuq gaqhaw maqlor. Nawmaf puq-anr nawmaf-euq Kalizaq, ngar guiqlanq shar-eu baqdanae nargawr taqler nya laer sarkir kamq-eu gaqhaw maqlaq nawmaf, nawmaf-euq uqduq tanqnymr-anr jawr ngae. Gaqhaw taef-a lawr. Khoer-aq, aerma, guiqlanq shardawq-eu baoq baqdanae nargawr taqler-euq lavsav-eu ghaq Sanqpaq Yeqsur, arlawr, shar-eu-aq aqdui, arlawr de. Hawr nae Miqyaer dawq-eu baqdanae, arlawr de. Tsawrhaqzaq daefzir ngar Miqyaer dawq saqlaq khoerghaq maeq gar gaq-eu mirnae ngar Jarlif dzawle le ler. laer aer-eu khoerkeuvni, Miqyaer dawq-eu baoq baqdanae aqyawf noeqpar lar maqngeur nya laq? Ngar Miqyaer dawq khoer-euq baqdanae nuima anrlar Jarlif dzaw le le maqngeur nar, Miqyaer dawq maeq-eu baqdanae ngar Kalizaq janlar le. Sanqpaq Yeqsur-euq zaqlanr pyeuflar le. Miqyaer-euq dawq-eu baqdanae zan oer tawq-eu khoer, Miqyaer janlar-eu khoer, aqyawf dawq-euq baqdanae, dawq khoer-aq baoq pyeuf-eu baqdanae aqdui bimuiq bi parlar-eu arlawq de. Teumirnae daefzir bimuiq bi parlar nya-eu baoq smr jeq ardanq bae-eu dawq Miqyaer-euq dawq-eu baoq arlawq. Miqyaer-euq dawq-aq nyiq paw tav-eu micaer pyeuf-eu mae. Miqyaer nae ngaeqdov lef-eu yawqngaef maqbaw-a. Ngaeq-eu lof-aer maqpyeuf lar-aer maqghae nya. Bibuq ir-eu baoq tiqbyan ni anr-eu mae laer arlawq de. Teumirnae Heqbyaer-euq sanqbof deuvma 4 deuvzaq 12 heugar aertaq-euq lof-aer Miqyaer-euq dawq aqjeq dur la laer aernar, micaer miseq nyiq paw lof tav-eu micaer-anr dur-eu mae. Tsawvpaef tsawvpav-awr shaqyoeq purnmq-eu keuvni tserpav birpav nya-eu Miqyaer-euq dawq mae. Teumirnae Miqyaer dawq baqdanae iqnan aqdui Sanqpaq Yeqsur-anr janlar-euq heukeuvni aqdui parlar-eu jeq pyeuf-eu nga lawr. Ngar khawf tiq ghaq ma. Miqyaer-euq dawq baqdanae Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf lar-euq, Miqyaer-euq dawq maeq-eu baqdanae, aqsur-aq maeq-eu baqdanae, arlawq, teumirnae maeq-eu tsawrhaq maqjawr-eu nar maqya gaq. Teumirnae maqya gaq nar maqjan lar nya, maqpyeuf lar nya. Teumirnae Miqyaer-euq dawq teu-aq, Miqyaer nae ngaeq-eu lof-aer maqpyeuf lar maqghae nya, micaer-anr dur-eu mae laer, arlawq. Nar teumirnae Miqyaer-euq dawq ha bibuq ir-eu baoq tiqbyan ni anr-eu mae laer Sanqpaq Yeqsur khawf Yorhaq sanqbof deuvma 8 deuvzaq 31-awr, 32-anr heulof-aer aertaq-euq mae. Arlawq de, teumirnae heu-aq, aerma Miqyaer-euq dawq-eu baoq baqdanae tsawrhaqzaq-eu daefzir muiqlar parlar-eu mae. Arlawq, teumirnae ghawqmya ghaq ngeur taef-a. Miqyaer-euq dawq gaq-eu baqdanae daefzir muiqlar parlar-eu taef-aer maqngeur-eu, Sanqpaq Yeqsur-anr janlar, Aqda Miqyaer-anr janlar-eu khawf Miqyaer-euq dawq-eu baqdanae parlar-eu jeq pyeuf-eu mae. Khoermae parlar-eu laer siqlar-eu jeq pyeuf-eu, arlawq. Nyiq, Yawsanr Miqyaer-euq baoq, arlawq, Yawsanr Miqyaer-euq baoq hawr-eu ghaq-anr maqghoe nar maqgeuf nya. Yorhaq sanqbof deuvma 14 deuvzaq 16, 17 aqdirmaf bafnmq-eu teugar anr-eu teu, arlawq de, aqdirmaf bafnmq-eu teugar anr-eu tanrbof-anr taq-eu teu. Yorhaq sanqbof deuvma 14 deuvzaq 16, 17 nar Sanqpaq Yeqsur, ngar ghofdav ler-eu mirnae, ngar Aqda Miqyaer-anr guiqlanq shar-awr, nawmaf-anr bi cawba-eu ghaq bi oe ma. Sanqpaq Yeqsur nawmaf-anr bi cawba-eu ghaq bi oe ma laer aer-eu mirnae, Sanqpaq Yeqsur mq khoertav ghofdav ler nar aer-eu lof-aer Beqdeq ghawrdeq bawq-iq janr ngae, Yawshawr Saflar bi zafkale-euq mae, zafkale-euq mae. Arlawq, teumirnae Sanqpaq Yeqsur tsawrhaqzaq-eu daefzir parlarni muiqlarni, arlawq, Yawshawr Saflar-anr baoq-anr zaghoe mae, maqghoe nar maqgeuf nya laer Yorhaq sanqbof deuvma 14 deuvzaq 16-anr aertaq-euq lof-aer, Yawshawr Saflar bi oe mae. Aqdui-anr bi cawba-eu, Yeqsur-euq garkawv bi ghovshaw ni gharduq, Miqyaer-euq garkawv bi ghovshaw ni gharduq, Yawshawr Saflar aqdui-anr bi cawba-eu laer bi oe-eu ma laer aertaq-euq lof-aer bi oe-euq mae. Arlawq, teumirnae Yorhaq sanqbof deuvma 16, arlawq de, deuvzaq 13-anr 14 khawf, arlawq de, Yawsanr Miqyaer oekeuv ngae, maqngeur nar Yawshawr Saflar oekeuv ngae, Sanqpaq Yeqsur dzeurlaf ngae nawmaf-anr maeqnaeq tsovnaeq-eu dawq yawqdawq navluf, maqngeur nar yawtsaq yawdawr yawqjeq navluf ghovshaw larni, Yawshawr Saflar nawmaf-anr maeqnaeq laf taef-a. Teumirnae ngeur mae. Sanqpaq Yeqsur mawf ghofdav-aer nawr Yawshawr Saflar maqoe. Yawshawr Saflar maqoe lawnmr-aq, aqdui Miqyaer-euq garkawv teuduq yawr ni maqsiq nya maqghov nya. Aqjeq mirnae nar Yawshawr Saflar aqdui-anr bi cawba-eu laer bi oe le laer, Yorhaq sanqbof deuvma 14, arlawq de, 16, 17-anr aertaq-awr, deuvma 16, 13-anr nae 14-anr keuvni aertaq-euq mae. Ghaqkhaer-euq sanqbof deuvma 1 deuvzaq 8, nawmaf Yawshawr Saflar maqzaf kale-eu khoerkeuvni Yeqlursaqlaeq meuq-anr jawr tawq ler. Heu-aq Sanqpaq Yeqsur nae aqyawf zaqlanr bif-euq dawq nga. Yawshawr Saflar zafle-eu nar, Yeqlursaqlaeq meuq Yurdav-euq mirkhanq khoernar, Saqmaqliv-euq mirkhanq-anr khoernar, mqdzer miqdzer keuvni laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq mae-ir. Teumirnae mqdzer miqdzer keuvni ghaqkhaer Pawrluv laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq aqjeq mirnae maeqmaeq can nya, ghaqkhaer deuq aqjeq mr can nya laf nar, Yawshawr Saflar zafle-awr, aqmyan zafle-eu la, ghaqkhaer-euq sanqbof deuvma 2 aqyawfmaf, arlawq de, Beqdeq ghawrdeq bawq-iq janr ngae, Beqtuvluv guiqlanq shar-awr dawqmaeq maeq-eu aryaq-anr yawshawr saflar zafle-a. Nar zafle-euq mir-aq, Sanqpaq Yeqsur nae aqyawfmaf aertaq yaf-euq lof-aer, nawmaf yawshawr saflar-anr zafle nar, nawmaf-anr cawba-eu mirnae, Yeqsur nae dzeurlar ngae mr yaf shar yaf-awr maeq yaf tsov yaf-eu dawqtawvluf, nawmaf-anr duq yawr ni orlar taef-a. Teumirnae Yeqlursaqlaeq meuq-anr danqbae-awr, Yurdav-euq mirkhanq-anr, Saqmaqliv-anr mqdzer miqdzer keuvni laqkhaq caer-euq guiqlanq dawqmaeq-ir de, dov-ir de, tiqgar nae nar tiqgar dov-ir de laer heu nar, Sanqpaq Yeqsur nae aqyawf-euq zaqlanr deuq-anr khaeryaf-euq dawq pyeuf-eu mae. Teumirnae tsawrhaqzaq-euq daefzir bimuiq bipar lar-eu baoq smr jeq-aq, yawshawr saflar baoq-anr za ghoe mae. Maqngeur nar, Yawsanr Miqyaer-euq baoq-anr za ghoe mae. Aqjeq mirnae aernar, yawshawr saflar nawmaf-anr bi caw-eu ba-eu ghaq pyeufle laer Sanqpaq Yeqsur heulof-aer aertaq-euq mae. Heulof-aer aertaq-euq mae. Nar teumirnae aqdui yajan-awr, aqdui yamr caw, tov nar aqdui-euq daefzir muiqlar parlar-eu mae. Hawr nae smr, arlawq, aqdui-euq daefzir muiqlar parlar ni, arlawq, guiqlanq-anr shardawq-eu baoq. Aqdui guiqlanq shar ngae Miqyaer gar mr-eu mae. Yaqkov-euq sanqbof deuvma 5 deuv 16, 17 aqjox aertaq-euq la aernar, yawtsaq yawdawr tsawrhaq-euq guiqlanq shardawq-aq, baoq huiqdui dui-eu mae. Erliryav uqyaer taqyaer le laer guiqlanq shar ngae, smrkhof taf tiqpav maqyaer le. Uqyaer bi yaer le-awq laer shar ngae, bi yaer le. Teumirnae, Yeqlursaqlaeq meuq maeq-eu shuf-eu jeq jav-euq khoer, uqyaer maqyaer le-eu smrkhof taf tiqpav jav-euq mirnae, nar aqjeq mirnae maqbi yaer le-aq? Sanqpaq khav, sanqpaq geuf-eu khoer yawmuiq-anr maqgeuf. Arlawq, Irsaqleqlav-euq tsawrhaq-anr sheuqbanq sheuqmr, miqzaq sheuq-eu khawf Miqyaer maqjan tsawrhaq-anr sheuq, iqbax mr-eu baqdanae Miqyaer uqyaer maqbi yaer le. Aerkhawf, Erliryav nae taqbi yaer le laer aernar maqyaer le, bi yaer le-awq aernar bi yaer le. Teumirnae Erliryav yawtsaq yawdawr tsawrhaq mirnae, aqyawf-euq guiqlanq shardawq-anr Miqyaer narhaq-euq mae laer. Nar teumirnae iqnan aqdui aer ma. Erliryav khawf, aqdui lof-aer hawq dzaq ircuf dawr lawr de. Aer ma shaq-eu zanq-eu jeq aqyawf-anr binyaef-eu saef-eu tae mae. Arlawq, aerkhawf aqyawf shardawq-anr Miqyaer narhaq mae. Nar teumirnae aqdui-euq daefzir yawshawr shawr-aer, arlawq de, aqdui-euq daefzir yawshawr shawr-aer, aqdui-euq daefzir yawmuiq muiq-aer yawzif zif-aer, aqdui Miqyaer-euq lafkhoer tsaq-eu dawr-eu tsawrhaq pyeuf-awr aqyawf-anr guiqlanq shar nar, guiqlanq shar-eu baoq anr duidui mae laer. Teumirnae nawq nae shar-euq khawf, ngaq nae shar-euq khawf, aqdui yawqghaq nav nae shar-eu guiqlanq shardawq-anr Aqda Miqyaer narhaq mae. Aqjeq mirnae aernar, yawtsaq yawdawr tsawrhaq-euq guiqlanq shardawq-aq baoq anr mae laer Yaqkov-euq sanqbof lafkhoer aqdui-anr heulof maeqnaeq laf-euq mirnae, yawtsaq yawdawr tsawrhaq-euq guiqlanq shardawq baoq anr mae laer aqdui-anr maeqnaeq laf-euq mirnae, teumirnae tsawrhaqzaq daefzir muiqlar parlar ni baoq smr jeq khoer-aq, Miqyaer dawq-eu baoq, Yawsanr Miqyaer-euq baoq, guiqlanq shardawq-eu baoq heu nga. Teumirnae aqdui-euq daefzir tiqnan sar tiqnan par muiq dzaeqlar, Miqyaer zmq dzaeq nyalar ni, aqdui, arlawq, Miqyaer-euq dawq nae maeqbawq yabi bif-euq mae. Arlawq, khoerpav pav, arlawq, khoerpav pav, arlawq, khoerpav pav smr, tsawrhaqzaq kharshaq-eu iqbax-euq baqdanae yashaq-euq mae. Tsawrhaqzaq kharshaq-eu iqbax-euq baqdanae yashaq mae. Iqbax-euq baqdanae yashaq mae, aer siq ma, iqbax jeq paq mr-eu lawr. Ngeur mae lor. Tsawrhaqzaq kharshaq-eu iqbax-euq baqdanae shaq-eu mae laer garkawv uqdzan heulof-aer taqtaq-euq mae. Arlawq de, teumirnae tiq, tsawrhaqzaq-anr sheuqbanq-eu smr jeq, tsawrhaqzaq-anr sheuqbanq-eu smr jeq khoer aqjeq jeq la aernar, tiq mirtsaq, nyiq shiqshaq, smr naeq-eu sanqpaq. Yawduq bawni mirtsaq hawr-eu shiqshaq maqngeur nar shiqshaq jir naeq-eu sanqpaq, tsawrhaqzaq-anr sheuqbanq sheuqmr-eu, muiqlar parlar ni, tsawrhaqzaq daefzir muiqlar parlar ni, baoq smr jeq khoer-aq, Miqyaer-euq dawq-eu baoq, arlawq, yawshawr saflar-euq baoq, guiqlanq shardawq-eu baoq, hawr nae tsawrhaqzaq daefzir sheuqbanq-eu keuv smr jeq mirtsaq, shiqshaq jir, arlawq de, naeq-eu sanqpaq, arlawq, heu smr dawq tiqkawv lof gui ma, arlawq de, tsawrhaqzaq-anr sheuqbanq-eu laer de, tiq nyiq smr, tsawrhaqzaq-anr sheuqbanq-eu smr jeq jav-eu mae. Tiq, mirtsaq Mirtsaq-euq zanr-anr maqaer, mirtsaq-euq khoertav jav-eu jeq-anr maqaer taqgaq. Tsawrhaq tiq ghaq nav mirtsaq-euq zanr-anr gaq-eu nar, Aqda Miqyaer-euq ghoer-eu gaq-eu jeq aqyawf-euq lafkhoer maqanr-a. Mirtsaq-euq khoertav kharjav-eu yawqjeq navluf, shiqshaq jir paw geufmawf-eu jeq, myavnuiv mawr-awr geufmawf-eu jeq, pyurshuir myawqganq baqdanae nuima huiq-eu jeq, Aqda Miqyaer-anr nae dovle-euq maqngeur-a. Mirtsaq-anr nae dovlar-euq mae. Nyir, shiqshaq jir-euq nuikhanr-aq, Yawsanr Miqyaer-anr lavtsoeq-awr, shiqshaq jir-euq nuikhanr baqdanae mr-eu shar-eu deuq byacaevni dovlar-eu heudeuq mae. Khaqmiq sheu-eu, maqmuiq maqshawr-eu jeq mr-eu, smr, naeq-eu sanqpaq yanr-awr yawbui bui-aer janr-awq. Naeq-eu sanqpaq joeqluf-eu arlavjaqshir lof-aer, tsawrhaqzaq-anr kawfsaef dzaq-eu laer jawqluf-eu mae. Aqyawf-aq, nawmaf-anr muir-eu ghaq mae. Janzif-eu lafkhoer aqyawf-anr lavtsoeq-awq. Arlawq, garnaq-awq, arlawq de. Teumirnae tsawrhaqzaq kharshaq-eu, iqbax-euq baqdanae shaq-eu mae. Arlawq, teumirnae tsawrhaqzaq-anr sheuqbanq-eu smr jeq, ardanqbae-eu jeq mirtsaq. Arlawq, mirtsaq, haer, mirtsaq-eu shaqjaev mirtsaq teu aqdui-anr sheuqbanq-a laq le. Mirtsaq teu nawq-anr nae aqdui jawr-eu teu, mirtsaq nawq-anr nae aqdui mrdzaq khawf dawr-eu teu, aqdui-anr sheuqbanq-a laq le. Mirtsaq laer aernar, mirtsaq aqdui nawqtaeq luf-eu mirtsaq tmq aer-eu nga laer aqdui myaqmyaq heulof noeq mir-a lawr de. Mirtsaq-euq khoertav daef ngae, nuinoeq nuikhanr geuf-eu khoerdeuq. Teumirnae mirtsaq laer aer-eu teumir aer nga, aqdui nawqtaeq luf-eu mirtsaq laer aer-euq arlawr de. Teumirnae aerkhawf mirtsaq-anr daef ngae, mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae taf-eu jeq-anr taef-aer sharnoeq luf-eu deuq, mirtsaq khoertav daef ngae taf-eu jeq taef-aer mr-eu laejae-eu haeq heu, arlawr, heudeuq-aq jov ghae-eu la laer aernar, arlawr, mirtsaq zanr maqaer, mirtsaq-euq khoertav jav-eu jeq-anr maqaer taqgaq. Tsawrhaq tiq ghaq nav mirtsaq-euq zanr-anr gaq nar, mirtsaq-euq khoertav jav-eu jeq-anr taef-aer gaq nar, Aqda Miqyaer ghoer-eu gaq-eu jeq aqyawf lafkhoer maqanr. Teumirnae ngaq-anr Sanqpaq Yeqsur-anr maqgaq nya nya, Aqda Miqyaer-anr maqgaq nya nya aernar, Aqda Miqyaer taf-eu jeq maqshar noeq-eu mir-aer, mirtsaq khoertav daef ngae-euq tiqzir-euq gharduq taef-aer sharnoeq-eu mir-aer, Miqyaer maqgaq nya paq nga. Mirtsaq khoertav daef ngae-euq tiqzir-euq gharduq taef-aer sharnoeq sharnoeq-aer sharsawr sharsawr-aer byalar nar ciq-ir ngae keuvni mirtsaq khoertav daef ngae aqjox-aer yamr dzaq ya khawf dawr aqjox-aer yajanr-eu heudeuq taef-aer sharnoeq nar Miqyaer maqgaq nya paq nga. Nar khoertaq sharnoeq taqmr laer aer maqngeur-a de. Yamr taef-a mirtsaq khoertav daef ngae-euq khawf aqdui yadzaq yadawr aqdui yazmq-eu jeq arlawr de. Khoerkhawf yamr taef-a aerlaw-awr khawf aqdui aer ma. Khoer lafov paw hawghae nar aqjox aertaq-euq nga laer aernar, shiqshaq jir paw geufmawf-eu jeq, myavnuiv mawr geufmawf-eu jeq, pyurshuir myawqganq-eu baqdanae nuima huiq-eu jeq, Aqda Miqyaer-anr nae dovle-euq maqngeur-a. Mirtsaqzaq-anr nae dovlar-euq mae laer 1 Yorhaq deuvma 2 deuvzaq 15, 17-anr keuvni, arlawr. Teumirnae mirtsaq-anr aer ma. Mirtsaq-anr taf-eu jeq taef-aer sharnoeq-eu nar, nawq-euq myavnuiv, nawq-euq shiqshaq jir-euq myavnuiv mawr nae geufmawf-eu khoerjeq taef-aer, nawr geufmawf-eu jeq aqjox-aer yageuf-eu nga taef-aer pyawq-eu, nawr geufmawf-eu khoer aqgeu jeq nga laer taef-aer laejae-eu khoer, arlawr de. Khoerlof-aer nar Miqyaer gaq-eu jeq maqanr. Arlawr nar teumirnae aqcawq nae aertaq-eu myavnuiv mawr geufmawf-eu jeq laer aertaq nga lawr. Gar Jarlif heudeuq lafkhoer lawr, zaqyo aqli nar myavnuiv haw-eu baqdanae daefzir cawv-ir-a jeq, coq-ir-a jeq. Zaqyo aqli heu tiqjeq maqhaw nar tiqjeq hawluf nga heu. Nymr lo yawshuif dovlar mir-aer lo yawshuif-eu gar taef haw maqsiq. Maqngeur nar yawqyo li myaqmyaq ni khoerjeq maqhaw nar aqjeq haw-a nar, keursaq-a yawmyaq laef taq-euq bur yaqguv taef haw-eu. Khoerkeuv maqlaef nar tiqnan nawq miqzaq lof pyeuf-ir mae. Teunav maqcuq haw-awq ghaq. Myavnuiv haw gar nae coq-ir-eu aqli nar, myavnuiv haw gar nae coq-ir-eu, Myavnuiv haw teu yawmuiq yawdoer aqyawf-a. Myavnuiv haw nar-eu lovlar-eu, durlar-eu, dzaqmawf lar-eu, mrmawf lar-eu, janrmawf lar-eu, irmawf lar-eu, myavnuiv-eu gar ir nga yaqyo le deuq aqyaer aqsar. Teumirnae myavnuiv mawr nae geufmawf-eu jeq-aq dawqtawvluf aqjeq nae lar-aq jeq laer mirtsaq-anr. Nawr aqbur zaqguq tiq ghaq taef nawq myavnuiv ardzae-awr nar nawr khoerghaq-anr ngaeqcawq ir mawf ghae mae. Nawq-euq myavnuiv jirbaq taef ardzae coq nar jirbaq khoer ciqdawr ir mawf ghae mae nawr. Nawr myavnuiv haw gar nae coq ir nga yaqyo le deuq. Nar zaqmiq aqbur lawr. Dawqmuiq bif-eu baqdanae, arleu tsawrya anr laer heughaq, caer-eu ngaeqnya laer heughaq, dawqmuiq ngaeq-eu gar nae coq ir nga zaqmiq aqbur deuq-aq. Teumirnae naef saqdaq coer-eu ni ngaeqnya de. De nawq-anr maeqshi shuir lar nya, nawq-anr murjur jur lar nya. Aqyawf maqnyir bi geufle ni nawq-anr kharngeur jeq ngaeqlar nya khoer maqyanr-eu nar, dawqmuiq. Aqyawf ngaeqmuiq lof jav mae laq. Nymr ngaq-anr ngaq-eu ngaq-anr myawq-aer khoer aqcawq-anr myawq ngaq lar nae paeq-aer nya khoer. Ngaq lawr de. Aqcawq maqsiq nya mir-aer nuibaq paw le caev ngae aer ma. Lar-eu kumcaev deuq myav myav maqsiq tawq-awr shuirluir shuirluir danr le ngaq lawr. Mrhmq-aq lo keuv khoerjeq ir hawr-eu kumcaev, mrhmq-aq lo khoerjeq ir hawr-eu kumcaev, ngar ngeur-eu nga laq. Aqcawq-euq irkanr-euq kumcaev yawcaer kharngeur pi ler nae jar ghae ler-euq ngaq lawr. Nar khoer paw jawr daq maqsiq nya mir-aer tawv-aer nga khoer. Lo jawr nymr nyiq tiv jawr ma-aer khawf maqsaq ya shuirluir shawq lawr sheuq-eu ir mir-a jer laer dawqdaq daqdaq ngoer saef-a jer taq-ir. Awqshar shaq-aer dawqmuiq bif-eu baqdanae, teumirnae zaqyo aqli nar, myavnuiv hawgar nae coq-ir-aq nawq daefzir. Zaqmiq aqbur nar, dawqmuiq ngaeq gar nae laeq-ir-a. Dawqmuiq ngaeq-eu gar nae laeq-ir-awr nae, aryaq maqtsaq lar gar yamr dzaq-ir-eu armyav jawr maqsiq aqbur. Dawqcoer ngaeq-eu baqdanae, haeq heulof ghae-eu yasiq nya-eu nar teumirnae ha dawqtawvluf hawr nae, aqjox ghae-a jeq laer mirtsaq taf sharnoeq nar, pyurshuir taq iqbax maqngeur-a de. Pyurshuir baqdanae nuima huiq-eu janrghae-eu, tiq ghaq aerdawq maqgeuf-eu aer ma, khoerghaq aerdawq taef bi narhaq ni khavkhav-eu, khoerdeuq-anr janrghae-eu, pyurshuir-euq baqdanae nuima huiq-eu gar aer nga. Aqduimaf aqkaq beu pyurshuir arciv javlar nar beu janrghae mae lawr lawr. Teumirnae aqduimaf aqkaq yawmuiq yawdoer aqyawf-aq de. Pyur maqjav lar khoer-aq nawq-anr gaq mir-a teughaq-or laer shar-ur shar-ur-aer tiqkawv lof can khawf pyur javlar nya laer-aq, lozeur nya lar nya laer-aq, zaqmiqzaq ghaq taf laer ngae bar aqcawq bur sheuq-anr par can nya siq lo duq-anr. Aqkaqzaq myaqmyaq ni pyur jav nar maqnyir sheuq-eu, aqgar nae oe-euq maqsiq nuinoeq tmr hmq-a lawr. Myaqmyaq ni de, Miqyaer maqsiq nya-eu deuq myaqmyaq ni, hawr-eu Miqyaer siqnya-eu deuq khawf Miqyaer jan-eu sarjax maqir daq myaqmyaq ni pyurshuir jav nar maqnyir gha-eu gharduq, maqnyir pov-eu gharduq. Pyurshuir-euq baqdanae nuima huiq-eu, aqcawq-anr yaeqbawq sarluf aer, aqcawq-anr yaeqbawq sarluf daeq, heu-aq Miqyaer nae dovle-euq maqngeur-a laer. Teumirnae tsawrhaqzaq-anr sheuqbanq sheuqmur-eu, zawqjir lavpyav-eu, Kalizaq mur lavpyav-eu gharduq taefmae. Heu-aq, aqlawq Miqyaer nae oe-euq maqngeur-a. Mirtsaq nae lar-euq yawbae-euq dawq nyiq jeq tiqjeq, shiqshaq jir-euq nuikhanr-aq Yawsanr Miqyaer-anr lavtsoeq mae. Shiqshaq jir-euq nuikhanr-euq baqdanae mr-eu shar-eu-aq byacaev dovlar-eu mae. Khaqmiq sheu maqmuiq jeq mr-eu. Teumirnae nawq-eu, nawq-anr duvlar lovlar-eu teu, shiqshaq jir-euq nuikhanr nga teu duvlar nya, lovlar nya. Nar Miqyaer dawq aqdui aqjeq laer aer-a, aqjeq laer maeq-a. Miqyaer dawq-anr ya ghof khof-ir nga. Miqyaer dawq-anr ya ir nga aqdui. Aqlawq de, haeq heu nga, haeq heu aqlawq aqdui nar teumirnae shiqshaq jir-euq nuikhanr nar khaqmiq sheu, aqlawq maqmuiq-eu jeq mr-eu sharsawr-eu taefmae laer teumirnae zaqmiqzaq dawq-anr narhaq, jirbaq maqdawr, paiq maqda, maqnyir maqgha nya daq, dawrgaq, aqyawf miqzaq mrlanr-eu lafkhoer daef-eu maqganr-eu ngeur mae laq? Khoergar ngaeq-eu khoer-aq nawr bi cawv-ir mawf mir ngaeq-eu taef-a. Maqganr maqpar paq ngeur ghaq ganr-eu mirnae maqmr nga-ir. Aqlawq, aerkhawf ardzaeq mqbawq dawq ghovshaw ghae taq-ar ngeur mir-a ngeur ha laer. Aqcawq dawq narhaq irkanr of-ir-awr zaqmiqzaq poerpoer pawpawr par taev nya nga siq. Maqganr-eu mirnae lawr yawganr jar geuf saef taq-a. Aqcawq maeqshi maqkhaq nya, zaqmiqzaq maeqshi khaq-eu heulof ghae-eu aer ma. Nar teumirnae heu shiqshaq jir-eu nuikhanr-aq maqgeuf nya de laer Aerma maqmuiq-eu jeq pyeuflar, maqmuiq-eu jeq dovlar laer. Smr, naeq-eu sanqpaq. Yanr yawbeu beu jawr-awq. Naeq-eu sanqpaq joeqluf-eu arlaqjaqshir lof-aer tsawrhaqzaq-anr kawfsaef dzaq-eu laer jawrluf mae. Aqyawf-aq nawmaf-anr muir-eu mae. Janzif-eu lafkhoer lavtsoeq-awq. Naeq-eu sanqpaq arlaqjaqshir lof-aer dur-a. Gar juiqjoer can-eu aer ma. Teumirnae nawmaf yamawr nga lawr. TV paw maqaer, nawmaf โทรศัพท์ paw maqaer, khaqzuiq khaqlaq teu bawrtsanq jeqzaq kawfsaef dzaq-eu laer jawq-eu teu lawr lawr. Aer ma, aqmyan khawf kawfsaef dzaq-eu laer jawq-eu taef nga khoer. Nar tov dur nga nar naeq-eu sanqpaq keuvni, heughaq Miqyaer-euq zaqmae laer siqnya-eu nar, aqdui-anr bi cawv-ir ni, aqdui-anr maqmuiq jeq bimr-ir ni, naeq-aq, khoerlof jawq nga aqdui-anr. Nar aqdui jan-eu ghaq aqmyan baqlar nga, aqdui jan-eu ghaq bi aqmyan byaevlar nga laer khoerngae lof tsov taq-awr nae, aer ma naeq-eu saqdaq aqdui-euq daefzir cawv-ir ni, arlawr aqdui garbanq bibanq-ir ni, arlawr de, aqdui maqtsaq maqdawr-eu tsawrhaq bipyeuf-ir ni, teumirnae nawmaf-anr muir-eu ghaq pyeuf-eu mae, jan-eu lafkhoer lavtsoeq-awq laer teumir aer-eu nga. Arlawr aqdui-anr sheuqbanq sheuqmur-eu teu-aq naeq-eu saqdaq, arlaqjaqshir maqngeur nar khaqlaq bawrtsanq jeqzaq kawfsaef dzaq-eu laer jawq-eu lof-aer, teumirnae naeq-eu sanqpaq tsawrhaq-anr ghoe-awr, tsawrhaq-anr bi cawq-awr nae, tsawrhaqzaq nae yabi sheuqcoq-a. Aerkhawf tsawrhaqzaq nae bi sheuqmuiq le laq, bi sheuqbymr le laq, Miqyaer jawrgar paw bi sheuqkhof laf le laq laer. Teumirnae naeq keuv gar mr le nar tsawrhaq maqghoe ni maqmr-a. Miqyaer mar ngeur dzaeq tsawrhaq ghoe-awr mr mae, aqyawf gar mr-eu. Arlawr nar teumirnae naeq-eu saqdaq teu tsawrhaq tiq ghaq nav-anr ghoe-awr nawq-anr khoerjeq mr-ir heujeq mr-ir khoerjeq janr-ir ma laer jan cawqlar ngae, nawr jan zif-eu lafkhoer Miqyaer-euq dawq-anr haw-awr nae aqyawf-anr lavtsoeq-awq laer aqjeq mirnae aernar, aqyawf-aq aqdui-anr kawfsaef dzaq-eu laer muir-eu ghaq pyeuf-eu, jawq-eu ghaq pyeuf-eu mae naeq-eu sanqpaq laer. Teumirnae tsawrhaqzaq aqjeq-anr mawfler nga, aqjeq-anr yaler nga laer naeq-eu saqdaq nar khoerzir dzaq-anr zmq nga keuka-anr. Keuka khoerjir dzaq-anr zmq nga naeq-eu saqdaq keuka deuq aqdui yaler-eu jeq, aqdui mawfler-eu jeq, aqdui cantae-eu yawkawr jeq-anr ghoe-awr nae naeq-eu saqdaq teudzir dzaq-anr lar nga. Nar teumirnae aqdui jan zif-eu lafkhoer yawtser pav yasiq nya arlawr de. Teumirnae tsawrhaqzaq kharshaq-eu iqbax-euq baqdanae shaq-eu mae laer aer-eu garnae tsawrhaqzaq-anr sheuqbanq-eu smr jeq, arlawr dzawgeuf-eu heu smr jeq hawr nae lafov nyiq smr oeq arlawr, lafov nyiq smr oeq arlawr de iqbax-euq baqdanae laer de nyiq lafkhoer de tiq nyiq smr iqbax-euq baqdanae tsawrhaqzaq Miqyaer-anr nae ghawq-ir-euq mae. Ngaq-anr byaerdzae-awr ngaq-euq dawq-anr maqnarhaq-euq tsawrhaq-anr yarkhaq dar-eu tiq ghaq jawr-eu mae. Tiq, nyiq, smr, oeq. Ngaq. Teumirnae iqbax-euq baqdanae tsawrhaqzaq Miqyaer naeq-aer ghawq-ir-euq mae. Yorhaq sanqbof deuvma 12 deuv-aq 48-anr aer-eu, ngaq-anr byaerdzae-awr ngaq-euq dawq-anr maqnarhaq-eu tsawrhaq yarkhaq dar-eu tiq ghaq jawr-eu mae. Aqsur ghaq jeq ngaq-euq gar yarkhaq dar-eu ghaq, Da Miqyaer, Miqyaer lawr, ngaq-euq dawq-anr maqnarhaq, ngaq-anr byaerdzae-eu tsawrhaq-anr yarkhaq dar-eu tiq ghaq jawr-eu mae laer, Yorhaq sanqbof deuvma 12 arlawq, yawnyir 48-anr aqdui heulof-aer aernaeq arlawq. Nar teumirnae arlawq de, ardanqbae-eu sanqbof lafkhoer tiq lafkhoer arlawq, Miqyaer naeq-aer cawqcawq-eu jeq byov-ir-euq mae. Iqbax mr-euq baqdanae, Aqdaq hawr Erwa aqjeq mr-euq baqdanae Miqyaer naeq-aer cawqcawq-eu jeq byov-ir-aq, Miqyaer-euq dawq maqnarhaq-euq baqdanae, aqjox-aer maqnarhaq la, taqpyav dzaq. Khoernga, aerdawq maqnarhaq-eu. Nar aerdawq maqnarhaq-eu taq iqbax pyeuf nga Miqyaer-euq gharduq. Nar teumirnae aqdui keuv Miqyaer-euq zaq pyeuf-eu Miqyaer-euq dawq maqnarhaq nar, aqjeq pyeuf-eu nga. Miqyaer-euq zaq pyeuf-eu Miqyaer-euq dawq maqnarhaq nar aqjeq pyeuf-eu nga. Aqdaq hawr Erwa taqpyav dzaq de taqmr laer aer-eu jeq mr ngaq lawr, mr-euq mirnae iqbax-euq baqdanae Miqyaer hawr-eu tsawrhaq ghawq-ir ngaq nar. Nar teumirnae aqjeq ghawq-ir laf tiq, Miqyaer nae cawqcawq-eu jeq byov ir-euq. Dzeurlar ngae, Aqdaq hawr-eu Ervav Miqyaer nae cawqcawq ngae, Eqdeq-eu yarkmr-anr uqcif tawqpaw yawqnan navluf Miqyaer oe oe-aer cawqcawq le nga, ja sawr le nga. Dawqdae gha mawr le nga Aqda Miqyaer. Aerkhawf aqyawfnyaf aerdawq maqnarhaq ni mr-euq taf nar, cawqcawq-eu khoer byov ir-a. Dzeurlar ngae lof-aer mqpar ngeur-euq nga. Aqda hawr Ervav dzeurlar ngae lof-aer Miqyaer nae cawqcawq-eu khoer byov tsaev nga. Nar teumirnae aqdui khawf Miqyaer-euq dawq maqnarhaq nar, Miqyaer nae cawq maqcawq nya. Arlawr de. Nyiq, Miqyaer tsawrhaq hawr-eu Miqyaer-euq yawkaq iqbax-euq kuqkaq kaqma javlar-eu mae. Irsaqyar 59. Teumirnae tsawrhaq hawr-eu Miqyaer-euq yawkaq, Aqda hawr Ervav iqbax mr-euq mirnae tsawrhaq hawr-eu Miqyaer-euq yawkaq kuqkaq kaqma, maqir nya-eu maqlar nya-eu kuqkaq kaqma, iqbax-euq kuqkaq kaqma javlar-euq mae laer. Arlawr, smr, guv-eu hawr-eu shafdawr-eu jeq urlar-euq mae. Aqda-or, aqgar ir le. Nawr yarkmr can le-eu tersar zagaq-euq mirnae maeqtsoeq maqdm luf-eu nya laer caevzaf ir le Miqyaer-or. Miqyaer Aqda-anr nae, nawr aqsur ghaq aer la? Maeqtsoeq maqdm luf nya-aer nawr aqsur ghaq aernaeq laf la? Aermar taqdzaq-aer